uJesu wayesephinda eza ekhane laseGalile. Xa unomakhelwane thi makhelwane. Nkosi yami umakhelwane akakwazi nokukhuluma. Ethi makhelwane sicela silalele izwi manje. Funda ke ngandami. uJesu wayesephinda eza ekhana laseGalile lapho enza khona amanzi abe yiwayini. Kwakukhona induna ethile yenkosi endodana yayo yayigula eKhaphenawume. Yes. Yathi kuba izwe ukuthi uJesu ufikile eGalile evela eJudiya yaya kuye yamncenga ukuba ehle aphulukise indodana yayo. Yamncenga ukuthi enze njani bazalwane? Yamncenga ukuthi enze njani? Aphulukise. Ngamanye amagama le nduna izwi lenkosi elikhuluma ngayo alisho igama lale nduna kodwa kuthiwa umuntu omkhulu endaweni. Kuthiwa ke wayegulelwa umntana kakhulu. Haleluya. Awu haleluya. So ke usezwile ukuthi uJesu uyeza. utlwile gore Jesu wa tla Wayesethatha step ke sokuthi a banka step sa gore ake ngisondele kuJesu. a ke atumele ho Jesu Mhlambe ngokugula kwendodana yami motlhomong ho kula ha morwa wa ka something can happen. go na le ntho e ka etsahalang. Hallelujah. Amen. Kuthiwa ke le ndoda yasondela. ba re monna o ile a atumela ho Jesu As usual ke siyazi la kunoJesu khona. ra tseba gore mo go na le Jesu teng. Hallelujah. Cela uhlale la ngane yami, hlala la. Siyazi la kunoJesu khona. ra itse mo go na le Jesu teng Kunabantu abamfunayo. go na le batho ba monyakang. Angiphinde. La kunoJesu khona mo go na le Jesu teng kunabantu abamfunayo. go ba le batho ba monyakang. Shuthi la nje uJesu ekhona o tsho gore mo go na le Jesu teng akungena abantu abafuna uJesu. go kena batho ba nyakang Jesu. Ngiyangizwa bazalwane. La kukhona uJesu kungena abantu abafuna uJesu. mo go na le Jesu teng go kena batho ba nyakang I'm Jesu. so impressed kulezi insuku bazalwane ka e gantsha mo matsatsing a baina ngokubona bazalwane ebandleni go bona baina ka kerekeng abangayigcini kubona indaba yensindiso. ba sa boloking ntho ya pholoso go bona Abayikhuluma kwabanye abantu. ba bolelang batho ba bang ka Jesu Ukuthi ka pholoso Kukhona uJesu osindisayo. gore go na le Jesu ya pholosang. Remember ithemba likhe ebantwini. gopola gore tshepo ga e teng go mothong. Remember impilo ayikho ebantwini. bophelo ga boyo go mothong. Remember abantu bayahlupheka. batho ba tlhophega ba sokola. Remember abantu bayagula. batho hape ba kula Bayamdinga umuntu ongashintshi impilo. ba tlhoka motho o ka changeang bophelo ba bona. Bazalwane, bayamdinga abantu uJesu ongashintshi impilo. batho ba tlhoka Jesu a ka fetolang bophelo ba bona. Please God help me. Oh Jesus. So uma wini uNkulunkulu ekuphilisile. ha modimo a o fodisitse I remember you stayed at home angazi noba 2 months now. ke a gopola o ile wa dula hae for almost 2 You months didn't come to church. o sa tle kerekeng. Besiya siyokubona ne re tla re tla o sibone bona ukuthi lo muntu uyakhula. re bone gore a wa kula ka nnete. Niyayizwa bazalwane? Amen. Zimbili into esilindela kumuntu ogulayo. ha motho ha kula re expectile ntho Ukuthi tse aphile. pedi gore a fole Uma engaphilanga afa. ha sa fole a be a tlhokofala. By the grace of God. empa ka mohau wa modimo uNkulunkulu akazange avumele impilo yakho modimo a zange a dumela bophelo ba hao ukuthi yengamelwe ukufa. gore o swe. But instead, empa awu kodwa moya ngcwele wangemelwa impilo. o ile a kenela bophelong ba hao. Please help me God. So bazalwane uma umuntu efika kuJesu ha motho a fitlha ho Jesu uye kuphela okwazi ukushintsha impilo yomuntu. ke Jesu fela ya tsebang go fetola bophelo ba motho. Hey ningofakazi bazalwane. lena le bopaki Awu God. Nani ngenjena ni? lona ne le sitjene le Wena wawungenjena. wena ne o le tjena Wena wawumubi wena. wena ne o sa loka. Yo.
abanye babengalala ekhaya ba bang ne amantombazana ba sa robale magae ko abanye gae babethi mabelala bathatha izinto engathi kulela umuntu embhedeni ba bang ne ba ira ka re ba robetse hae kanti ba tla o tsa baphume bosigo bona baye entweni ba tswe ba ilo etsa dilo tsa Wafika bona uJesu. empa Jesu a fihla mayila hosaya oh Jesus wafika uJesu Jesu a fihla wafika uphuma ngewindi a fihla Jesu o tswa ka difestere wafika ushintsha abafana a fihla Jesu o change bashimane abafana bedlala ngawe bashimane ba dlala ka wena egameni lothando ba dlala ka wena ba re ba o rata look at you now empa di shebe ka Jeku yo Jesus buka wena manje di shebe ka Jeku ukuJesu ukwenzeleni sheba gore modimo o entseng ho buka wena manje siphambana kwenzeleni sheba matla sefapano modimo wa buka hao manje undla kwenzeleni matla a madi a modimo a abanye entseng ho wena babegula ba bang ne ba kula hlala ko-ICU ba dula dipetlele ko di-ICU more than 3 months more bengadli than 3 months ba bedla sa je ngamapayipi ba ja ka di-pipe but look at you now empa di shebe ka Jeku gore o by jwang the grace of God ka mohau wa modimo le haleluya nto yona ntho o leng ayiveni yona kwi-wisdom ga seng gore ke botlhale ba le nto gago yona ntho o leng yona ayiveni kwi-education a seng gore o thutegile o education ya Le nto gago yona. ntho o leng yona ayiveni emalini onayo a se ka tšhelete o na leng le nto yona yona ntho o leng yona ayiveni nasempahleni oyigqokile a se diaparo tse o di le apereng nto yona ntho o leng yona ayiveni nanokuthi ulalaphi ga e tlhage gore o robala kae but look at God empa sheba modimo o obana entseng bangizwayo Jesus look at God empa sheba modimo shabalala uthi when I remember opela mmina thoko o re when I remember what the Lord has done se modimo a se entseng I sign phansi ke ile ka signa ho I will fatshe never go back ka signa anymore gore nka se gotlhele morago you have to do something tlameile o be le ntho e etsang about God ka modimo does something to you ka ntho a e entseng ho kukhona wena into okumele uyenze go na le ntho tlameile o e etse hallelujah halleluja khona into okumele uyenze go na le ntho tlameile o e etse oh hallelujah oh Jesus khona into okumele uyenze go na le ntho o tlameile o e abanye etse basekuphelile ngempilo zabo ba bang ne se go fedile ka bophelo ba abanye bone babefana nami ba bang ne ba tshwana le nna family angenayo ba sena family ikhule ngumuntu oyedwa ke godile ka motsadi a le mongwe othi mayifuna ukwenza into azenzele a batla go etsa ntho a I ikeletse remember ngosuku lomshado wami I remember ka nako ne ke nyalwa akekho umuntu noyedwa engake ngathi ngicela isiphekiso a gona motho a ile ka kopa gore a akekho nsapote noyedwa wakwaletha iqhaga a gona le motho ya ntshitseng glory something to ka lenyalo Jesus laka awukodwa igrace kankulunkulu empa mohau wa modimo yamanami ile mohau ba modimo ba ema Hallelujah. lena oh Jesus yamanami modimo o ile a ema Yes, lena up and down ke etsa di-up and down preparing for my wedding ke lokisetsa lenyalo laka ngingenayo nemali etheni ke sena le tšhelete e kakang awukodwa igrace empa kankulunkulu mohau wa modimo awuwe bazalwane halleluja into ongayikhumbula namhlanje keng o se gopolang o ka into e gopola ka ongositshela yona morena namhlanje keng o ka itšhong ka into morena ka tšheku ongayikhumbula keng se o ka se Uthi, gopolang ka "When I tšheku remember o re ga ke gopola what the Lord has done se modimo a I nkenetseng will sone never go back nka se gotlhele morago ungabuyela kanjani o ka emuva gotlhela jwang wenzelwe morago izinto ezingaka modimo a entse ntho tse kana go wena Hallelujah. thank you Jesus ungabuyela o ka kanjani gotlhela jwang uyadla morago izono o iloja dibi ujesu wahlawukela ngala modimo ndlela a o lokolotse oh hallelujah halleluja hallelujah oh Jesus hallelujah glory to Jesus when I ga remember ke hopola do you remember a wa hopola when na I remember ga ke hopola Imbrase oh Kaba thank you Soda. Jesus Even if awukafiki la sikhona even if ga o so fitlhe mo re leng just teng keep on going empa tswela pele kunegrace
But to say university when Impa wena you uskola ngoba are the first university. one And kuwena wa to mathomo be ho ya at the university. university. Wa mathomo ho ya Look university. at God. Sheba modimo o ntse. What God has done. Sheba modimo hore o ntse. Oh, bazalwane. Hallelujah, Jesus. Oh, Jesus. Hallelujah. Oh, thank you, Jesus. Sometimes our thing is touchable. Ka matsatsi a mang ha o tlhoke ntho e tshwaragalang uNkulunkulu. gore o leboge modimo. Fanele uthi kungomusa. Tlamele hore o leboge mohau. Uthi phezu komusa. Gore ke mohau ho modimo ha Oh, mohau. hallelujah. Thank you, Jesus. Kungomusa. Ke mohau wa modimo. Awuvuya. Jesus. Mina ngangafundanga. Nane ke sa I was not educated. Esikoleni angifundanga. Ngakaya even But likosikolo. the grace of God. Iba mohau wa modimo. Omuhle kaNkulunkulu. Mohau wa modimo. Wemanami. Mohau wa modimo ile wa emalini. Awabazalwane. Jesus. uNkulunkulu uyahamba nomuntu. Modimo wa tsamaya le motho. Oh, hallelujah. Oh, Jesus. Halingkutlwi bazalwane. Abanye badrive imoto. Abang ba driver dikoloi. I remember story somunye usisi. Ke gopola story sa auso mongwe. Wathenga iHonda H1 O ile a reka Hyundai H1 brand new from the box. entšha, brand new one. White driver lo sisi. Ausona a driver koloi ya Uthe my hae. ofrema njengene ekhaya. E rile ha ofre ba kena ko hae. Yakingika imoto. Koloi ya hae ya ba ya kona Yaphela semthaya. ga fela ka koloi ya But hae. look at God. Impa sheba modimo gore o etseng. Imoto ni driver. Koloi e ke e drivang. Untouchable Ke driver koloi through ya the ka blood nama. of God. Lebaka la madi a modimo. Wow. Oh, thank you, Lord. Abantu bayahluleka. Batho ba pallwa kapa ba tlholega. Bayamusa. Impa ka mohau. Awu bazalwane. Jesus. Check ioffice ohleli kulona. Sheba mosebetsi kapa office o Check sebetsang ho ioffice yona. ohleli kulona. Checka office o sebetsa ho yona. Awu kodwa bazalwane. Check imali oyiholayo. Checka salary ya hao o Mhlawumbe yona. ngabancane le mali. O ka bona ka re tšhelete e nyane. But what if ungayitholanga? What if ha o thole tšhelete? Yona leyo thi ncane. Yona eo o llang ka yona o re nyane. Glory to Jesus. Amen. Yo, moya ngcwele kangihawukele. Sanibonani Oh, bazalwane. thank you, Jesus. Sanibonani bazalwane. Hallelujah. Sanibonani bazalwane. Jesus. Sanibonani bazalwane. Hallelujah. Sanibonani bazalwane. Oh, hallelujah. Ngisashumayela. Ha ke rera. Ngicela ubheke around yourself. Ke kopa o ishebe. Noma ngabe imali awunayo. Even if ha una But tšhelete. look at the grace of God. Impa sheba mohau wa modimo. Asurroundile. Mohau wa modimo o kopogileng. Hobane mohau wa modimo. Uyashintsha isimo. Mohau wa modimo o sheba Nasimo maemo. sakho. Le maemo a hao. Singashintshanga. Se sa fetologang. Singashintsha Ka namhlanje. mohau wa modimo. Sheba modimo. Look at God. Oh, Jesus. Ngicela ubheke uNkulunkulu. Ke kopa o shebe modimo. Vuyiseka akubheke uNkulunkulu. Ake le shebe modimo bazalwane. Akubheke uNkulunkulu. Akuyeke ukubheka abantu Tlogela ho lebella batho. abakwenze wahluleka. Ba reng wa pallwa kapa wa Awubheke tlholega. uNkulunkulu okwenze waphumelela. Empa sheba modimo ya go entseng dintho. As long usaphila. As long o santsane o phela. Maya, as long esaphila. As long o santsane o phela. Khona into ezokwenzeka. Go na le ntho e ka etsahalang. Noma ngaba unakho. Even if o sena yona ka Kodwa tjhefu. usaphila. Empa ha o santsane o phela. Oh, Hallelujah. glory to Jesus. Bafikile abanye awukafiki wena. Ba bang ba di thotse wena ha o sa But keep thole. on walking. Empa tswela pele o tsamaye. Hallelujah. Oh, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Abanye bakuthatha simple bazalwane. Ba bang ga ba o tseye serious. Abanye bakuthatha simple. La empilweni yakho Mo bophelong ba hao kunezifo. go na le malwetse. Abantu abanalezo zifo nazo Ba
batho ba na le ba tshwere ke bolwetse bo o tshwereng wena abasekho. ba tlhokofetse But wena empa wena unalesifo naso, o na le wa kula o na le bolwetse but uyaphila. o santsane o phela Lento isho ukuthi ntho e isho gore isho ukuthi ukhona okukhubayo. go na le motho ya tsamayang le wena Ukhona umuntu okudestroy impilo yakho. go na le motho ya batlang go destroya bophelo ba Kodwa gago kulowo muntu odestroy impilo yakho, empa motho ya destroyang bophelo ba khona umuntu gago obamba isandla go sakho. na le motho ya tshwereng letsogo la gago Oh, hallelujah. thank you Jesus Bathi bedestroya, ba re ba o destroya bekubamba isandla. ebe yena o tshwere ka letsogo Oh, hallelujah. Jesus Ufike kuseni uthi ngizwile isandla sakhe esithinta, ngizwile likhuluma o re ke utlwa letsogo ngiyayizwa inhlupheko, ke bona seemo se but teng kule nhlupheko ngiyasizwa isandla. empa even if go na le tlhophego pelong yaka Indlala iyangibamba, ke tshwere ke tlala but kule ndlala kunesandla. empa ke utlwa letsogo la modimo Yes, angisebenzi, ke a dumela ga ke but sebetse kunesandla. empa go na le letsogo Yes, ngilale ke ngingadlile, robetse ke sa ja but ngiyasizwa isandla. empa ke utlwa letsogo Kodwa oh bazalwane, Jesus obana bezisandla. ke bo mang ba ba utlwang letsogo la Glory modimo to Jesus. Nikhona bazalwane, oh Jesus nikhona bazalwane, hallelujah nikhona bazalwane. Glory to Jesus. Abanye abantu la endlini bafungwa ngempilo zabo. ba bang ba ile ba bophelong ba ga ba bole ba bofiwe ka mo bophelong ba bona Wathi usibani bani ngeke belutho. ba re o a ka se be letho Let me tell you before mina ngisindiswe. e re ko botse nna pele ke pholoswa Mangifika esangomeni sokuqala sokugcina engaya kuso. ke ile ka ya ko sangoma sa ntlha mo ke ileng go yena Sathi ngiyaqala ukubona umuntu onamabhadi ngalendlela. sa re ke thoma o bona motho ya na le madimabe so Ngeke usebenze, o ka se bereki ngeke ushade, o ka se nyale ngeke ube namuzi, o ka se be ngeke ube nangane. o ka se be le bana The rest of your life, bophelong ba gago yozufe botlhe uzero. o tla tlhokofala o sena letho Kwafika isandla. empa letsogo la jesu Yo! Kwafika isandla. gwa fitlha letsogo Yathi ngesikhathi sangoma sikhuluma, yes nankole sangoma se bua kwakukhona umuntu othe endlebeni yami, le go na le voice e reng mo noma tsebong ya- bangakulahla, even if ba ka o latlha kodwa mina ngeke ngikulahle. nna nka se o latlhe Ngakhetha ke uJesu, ile ka kgetha jesu ngamamngela, ke ile ka mogela jesu ngaphambana ka nesimo, fapana le seemo bathi sa ngeke kulunge. ba re ba- go ka Wathi se uJesu loke. kuzolunga, jesu a re go tla loka ngamamngela njengenkosi, ka mogela jesu bophelong ba ka. ngashada ke nangunkosikasi, ile ka nyala mosadi ngazala ya kapio abantwana bawu-4. ke na le bana ba i-4 uNkulunkulu wangibusa ngemizi emibili. ke na le metsi e mebedi uNkulunkulu uthembekile. modimo o tshepagetse Hey bazalwane, hey Jesus. ngiyashumayela la. Khona abantu ababoshiwe. go na le batho go na le mantswe a Kodwa buleng through go ikhasi bona likaJesu ngeke uboshwe. empa ka madi ya jesu wa Khona abantu bofolwa akwaboshwayo. go na le batho ba go buleng mantswe Bathi godimo ga namhlanje bona. through ikhasi likaJesu. empa ka jesu through madi a jesu Ngicela ukhulume nami. ke kopa o bolele le nna Okungenzeki se se pallang batho ebantwini go batho kimina empa go kuyenzeka. jesu go a etsagala Alright. Khona bangangizwa. Khona bangangizwa. go na le batho ba sa nkutlweng Ngifuna ukuthi fohla mina fohla. ke batla gore o fotlhe ka o kene ka nkane Fohla lapho nje fohla. ke batla o kene ka Fohla lapho nkane umnyango uvalwe khona fohla. kena mo go kwetseng teng Be the first one iba wa ntlha to drive the car. iba wa ntlha In family your family. ka koloi Be the first one iba the first to one buy the house. go reka ntlo Be the first one iba the first one own the companies who own the company through Jesus Christ. through the blood of Jesus. Akwenzeke ebantwini. What is impossible with man? Akwenzekanga efemelini. Esayenzahalang ho Bathi
kuzokwenzeka. empa ho wena ho tla etsahala. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Ngoba you have to drive your own car. Tlamehile o drive your own car. Beside the big man oyirholayo. Beside the money that you are getting, But khuluma ukuphila. speak faith Phezu kwepoverty. on top of your poverty. Moyantini wepoverty. Bua manzi on top of the poverty. Ngegama likaJesu. Kalibitso la Jesu. Wagcina ngobaba. Sesenze nguhoba go Kodwa fela. mina ngithi okungenzeki. Empa ho nna ke re tse sa etsahaleng. Thank you, Jesus. Aningizwa mosinina. Hallelujah. Aningizwa mosinina. Hallelujah. Kamanye amagama. Ka mantswe a mangwe, Nyembe uyemnyangeni ofanekile. o approacha monyako o kwetsweng. For years and years. Mengwaga e metelle. Go to the door. E ya lebating leo. Hold the faith. Tshwara faith ya hao ya lebating leo. Bambi faith. Tshwara faith ya hao. Hamba nefaith. Tsamaya ka faith ya hao. Khuluma ngefaith. Bua ka faith ya hao. Thandaza ngefaith. Rapela ka faith ya hao. Shumayela ngefaith. Rera ka faith ya hao. Dumisa ngefaith. Rorisa ka faith ya hao. What Ongenzeki. is impossible with men? Mina bazalwane, I don't care. Namazalwane ha ke na taba. Ukuthi usuhlupheke kangakanani. Hore o tlhophegile mengwaga e kanang I kang. don't care. Ha ke na taba. Usuhlekwe kangakanani. Hore batho ba o tshehile jwang. Hallelujah. Hallelujah. I don't Ke re care. ha ke na taba. Ukuthi usunesikhathi esingakanani. Gore ke mengwaga e mekanang kang. Ufuna izinto zingenzeki. O nyaka dintho di sa etsagale. Oh. Jesus. Ndanami useuniversity. Ngwana ka o ka university. Ekhaya bathembe wena. Ko gae ba tshepile wena. Phuma kwa-sugar daddy. Tswa tlogela taba tsa bo sugar daddy. Bamba uJesu. Tshwara Jesu. Hamba noJesu. Tsamaya le Jesu. Hallelujah. Oh Jesus. Akafusela lethemba. A tsoseletse tshepo ho wena. Hallelujah. Hallelujah. Abathi benza izinto Ke re ba etsa dintho ko ukubuthe lesayeng. kuye. Wena o thule ho Jesu. Oh Jesus. Oh Jesus. Cindy, Cindy, you know what, bazalwane? la tseba keng bazalwane? I think I need to talk about this. I think go tlamele ke bolele ka nthwena. Ifaith enginayo Faith e ke na leng yona. ayanda. Ingaqukula le ndlu ibeke lapha garage buyisi garage libeke la. Faith e ke na leng yona e ka ka ntlo ena e latlhele ko My garage. faith is E nke stubborn. garage e tlise mo. Ifaith yami stubborn. Ke na le stubborn faith. Bona mase ngifuna into. Wa bona ha ke batla ntho. Yabo manje konke engifunayo manje. Go na le ntho ke e batlang hona I tje. can see ukuthi abantu abaseduze ngami ngeke bangizwe. Ke a bona gore batho ba le Bona next konke to me ba ka se engifunayo bone. manje. Empa go na le ntho e ke e batlang. What I have to do Ntho ke tlamehileng ke e etse is to stand up. ke go ema. Is to stand up. Ke go ema. Ngegama lakho. Ka lebitso la hao. Jesu kukhunga phansi. Tsotlhe di yang di khumama fatshe. Use your faith. Berekisa faith ya hao. Hallelujah. Hallelujah. Ukuze izinto zenzeke. Gore dilo tsa hao di etsagale. Use your faith. Berekisa faith ya hao. Abanye abantu sebathakathwa in such a way. Sebethakatheka noma behamba. Noma ukhuluma abantu thakathiwe ke lo muntu. Noma sekhuluma uzokhuluma nje izinto zami zonke ayilungi. Le ga bua motho tla re dintho tsa ka ga di loke. Usathane ufuna ukhiphe legama ukuthi izinto zakhe kanjani. Sathane o batla o ntshe mafoko a reng dintho tsa ka ga di loke. Hambana nesimo. Fapana le seemo. Asithi zingalunganga. Le ga dintho di sa loka, Uthi kuyalunga. o re wena di a loka. Uthi kuyenzeka. O re di a etsagala. Athi usathane ngeke. Sathane a re ga o kgonale. Uthi angisho kuwe sathane. O re ke tsho wena Ngisho Sathane. ngezwi lakhe. O re ke tshoka lentswe la hae. Kodwa bazalwane. Amen. Khuluma. Bua. Hawu. Khuluma. Bua.
vala lento yenzalo lapha kwena wena e ba example angitholi umntwana ngingashadile ga ke thole ngwana ke sa nyala vala wena lento owaningizwa bazalwane vala lento wena kwala ntho eo lento ukuzalela ekhaya ingane zami iyanilimaza ntho ya o thola bana o sa ngoba laba nyala abantu ya dilimatsa abangizalisayo bathe bayanithanda gobane batho ba ba le kry-isang bana ba rile ba kodwa le mangabuza rata umbuzo ukuthi uphi uyise wengane yakho manje ga o ka botsa gore o kae papa ngwana haleluya oh 47 funda ngane mfunde Verse 47. yes Yathi kuba izwe ukuthi uJesu ufikile eGalile evela eJudiya yaya kuye yamncenga ukuba ehle aphulukise indodana yayo. bani ozoncenga izulu namhlanje hayi mina bazalwane ngeke ngicela nofana ihlupheka nodwa ngiyakhuluma la ngeke vuya nofana ihlupheka nodwa uthi mina wow induna yaya kuJesu yafike yathi Jesu o ile a ya go jesu a re jesu uJesu uyancengwa njalo gobane jesu wa mo kopa uJesu wenziwa njani awutshela umakhelwane uJesu wenziwa njani Jesu uyancengwa uJesu uma umdingi uyamncenga ga o monyaka modimo wa mo kopa at my house they can tell you kunemthandazo yokulwa go na le thapelo tsa go lwa kunemthandazo yokudestroya go na le thapelo ya go destroy kunemthandazo yokudimanda go na le thapelo ya go dimanda kunemthandazo yokukhomanda go na le thapelo tsa go commanda enye imini ngiyangizwa ukuthi ngiyikhomande namhlanje matsatsi a tshela mokae go tla gore usathane ke the a way commanda akhohlakele ngakhona ngimtshele the way angasehlupheki ke ngakhona mo jwetsa the way a leng ka teng satan lento ngiyithatha ezwini kuJohn chapter 1 verse 12 ke nka mo lentsweng la hae sanibonani verse bazalwane 12 sanibonani bazalwane mawukholwa izwi lakho akushoyo ga o dumela ke lentswe la gago Kunjengoba kunjalo. go ba jwalo verse 47 Verse 47. Yathi kubiza ukuthi uJesu ufikile eGalile. okay yes iya ku 48 mntanami Verse 48. yes Ngakho ke uJesu wathi kuyo, uma ningaboni izibonakaliso nezimangaliso anisoze nakholwa. uJesu wayesethi kuye hey alela into engiyazi kuwena njengoba uze ngoba ufuna imangaliso ngendodana yakhe egulayo jesu ile hare ke bona gore go tlile kana kapa o nyaka dintho ko le go ndoda weletse tsona yayixebula inkulumo kaJesu ayibeke ecaleni yathi Jesu ngifuna wena ya re jesu ke nyaka wena funda Verse 48. yes Ngakho ke uJesu wathi kuyo, uma ningaboni izibonakaliso nezimangaliso Anisoze anisoze nakholwa. verse 49 Induna yenkosi yathi kuye, Nkosi yehla engakafi umntanami. Nkosi yehla Nkosi yenze njani namhlanje ngifuna ukuthi uNkulunkulu yehla ngingakafi ka jeko ke nyaka gore modimo theo ke sošo izitha sayicelebrateile ngempilo yami dira di celebrateile ka bophelo baka uNkulunkulu yehla ngingakafi modimo iponagatse ke so mina tlhokofala bazalwane angifuni isibuso sami uncube sokukholwa kwami sidliwe abantwana bami ngingasitholanga nna ga ke nyake di-blessing tsa ga di jewe ke bana baka ke sa di thola kukhona izibusiso eziyidimandi kuNkulunkulu ayozipha abantwana bami go na le the-blessings modimo a tla di fang bana baka nna ke sa di tholang ukuhamba kwami phambi kaNkulunkulu go tsamaya ga ka pele ya modimo kunama-gift ayotholwa abantwana bami go na le mpho kapa di-gifts tse di o kry-a kodwa ke bana baka kunama-gift okufanele uNkulunkulu anginike wona before anikeze abantwana bami empa go na le gift e modimo a tlamelang a mfena before a fa bana baka so angabanikeza abantwana bami a ka ba fa bana baka isibusiso sabo di-blessings tsa bona but esami isibusiso ngisifuna ngingakafi empa yaka nna ke inyaka ke senke ke tlhokofale navele nathula nina ngithi nina nifuna ukufa bese niba amadlozi-ke angazi ukuthi amadlozi kuzwe kuthiwa umuntu uzibuza ukuthi leli dlozi ehluleka ukuthenga ubhanana ithengele umama walo ngoba phela ukhona umuntu ohluleka ukondla ekhaya go na le motho ya palang ke go support-a ko gae awusanibonani
ohluleka ukondla ekhaya uhluleka ukuthenga ubhanana kuphi ubaleka ureka banana khuluma ngobhanana bese kuthiwa lo muntu mayefile uzoba idlozi idlozi kanjani ehluleka ukuthenga ubhanana omunye kuthiwe ufa akanayo nechicken akanayo nani omongana even le di-chicken mina lapha ekhaya ngithe lekgogo. ngifika ngathenga ichicken ngenza ihhoko lenkukhu ngenza ihhoko lenkukhu inkukhu la ihlala khona ngathi angifuni uma ngifika ekhaya ngayidla inkukhu yesintu ngifuna ukudla inkukhu yesintu ngenza ihhoko ngathenga ichicken inkukhu ngabeka lapha endlini so uma ngifikile ngiyadimanda manje ukuthi ayizi ichicken ngiyithengile so ukhona umuntu ke othi ahluleka nje ukuthi mayesekhaya afike athenga ichicken kodwa expect ukuthi mayese efile abe yidlozi elihle njani uhluleka ukuthenga ichicken ngeke uyithenga ichicken ngeke sikuthengele ichicken usufile re ka se o reke lekgogo se o tlhokofetse ungakazi usiyela ichicken ekhaya o senke o e reke o santsane o phela so umuntu ke azaphula abantu imilenze aphula imoto abambe inzalo kuthiwe ufuna ukudla kodwa iyethu akashiyanga nechicken ube busy nabafazi eGoli hawu omunye uyasebenza o mongwe wa sebetsa uhluleka ukungena ephepha athenga isigqoko o palela ke o kena peppa reke ka khuluma ngephepha nje ngoba ngenzela ukuthi wonke umuntu afane nathi mzalwane mawusebenza ngena esitolo uthenga isigqoko musu ufuna ukuthi udatshukele ukuthi isigqoko awunaso kodwa uyasebenza hamba uyothenga ini asizusuka ephepha size kwisigqoko kufanele wena uyosala nginiyeka ngikho lapha haleluya haleluya verse 49 Verse 49. yes Induna yenkosi yathi kuye, Nkosi yehla engakafi yehla umntanami. engeke njani bazalwane Engakafi. number 50 Wathi kuye uJesu hamba indodana yakhe iphilile. Lowo muntu wakholwa yizwi alishilo kuye uJesu wahamba. wakholwa yizwi o ile a dumela lentswe tshela umakhelwane nti makhe e re makhi uyakholwa yizwi a wa dumela ke lentswe uJesu wakhuluma jesu o ile a bua wakhuluma enduneni a bua go chief ukuthi ingane yakhe isiphilile gore ngwana hao o sa fodile induna and the chief yayicela ukuthi uJesu aye ekhaya o ile na kopela gore jesu a ye gae uJesu uthangiyi jesu o re ga ke into engizokunika yona manje ntho e ke tla go fang yona ngizokunika izwi lami ke tla bolela lentswe la ka go wena wamnika izwi o ile a mo fa lentswe malifunda leBhayibheli lithi induna yathatha izwi le re o ile a nka lentswe hawu kodwa moyingcwele njengamanje ngifuna abazalwane abazoya eminyangweni okudala ke batla batho ba batla yang benokha kuyona ingavuleki ke batla batho ba tla nokhang mo lebating ngizothi thatha izwi ke tla re nka lentswe hamba nezwi ke re tsamaya ka lentswe awulungile noma amen ningawusho ngabazalwane hamba nezwi tsamaya ka lentswe yes dala kungenzeki ke kgale go sa etsagale kudala ufuna umsebenzi ke ungawutholi kgale o nyaka mosebetsi o sa o thole namhlanje thatha izwi ka jeku e nka lentswe fana nenduna yakholwa yizwi o ile a dumela lentswe Jesu mayethi kuye ga jesu a re go yena hamba tsamaya ndodana yakhe iphilisile mora wa ga o fodile abona ukuthi awubhizi lo muntu but unginikile izwi wakhijimana mayefika ekhaya khona into engifuna mayesefika ekhaya yasifunda kwathi Wathi 51 esehla izinceku zakhe zamhlangabeza. kwathi esehla lalelani kamandla ezwi kwathi senze njani bazalwane Esehla. yini leniphorile bazalwane kwathi senze njani awu kodwa moya ingcwele khona
iminyango ezovulwe kusehle Go na le mabati a tlo bulahang o santsane o wehla nje ku-Uber emsebenzini kusasa o ntse o theoha o tla. eyi moya ngcwele kangihawukele khona imisebenzi khona izinto unkulunkulu azothi uma ungena nje Go na emnyango le dintho tse hore ha o kena lebating e-ofisi uthole iminyango isivuliwe o thole mabati a bulehile. bazobuza abantu Batho ba tlo botsa yini keng izwi lakhe linama lingumlilo oqothulayo izimbabala liyahlaba lehlukanise lona izwi lakhe haleluya ngela sime ngenyawo ngela nje uphathizwe ke kopa o tshware lentswe mhlawumbe ukuze ningizwe bakuncube bambukusho tshwana se modimo a se buileng le ndoda motlhankana uma ona uyifunda le verse ga o continua ka verse ena lithi mabe mhlangabeza e rile ga ba kopana le ena abekade begada isidumo na ba shebile setopo bethi ndodana yakho ba re moro wa hao siphilisile o fodile ma ulifunda lithi ga o continua le re induna yabuza isikhathi ba ile ba botsisa nako ukuthi iphile ngasikhathi sini gore indodana o fodile ka nako mang motlhankana efuna uqinisekisa ukuthi izwi lakhe a batla go ba sho gore ke lentswe la gae kodwa bazalwane ngicela siqinisekise izwi lakhe lizovula lo mnyango ke kopa go le botsa ke lentswe la gae le le tlo bulang ngicela uze nento yakho okudala uyicela ke kopa o tle le ntho ya gago e nne le kgale o ikopela uthi nje nkosi ngethembile izwi lakho o re modimo ke tshepile lentswe la gago upawulo uthi ngethembile yona leyo nto paulo o re ke tshepile yona ntho eo oqalile umsebenzi gore ya thomile mosebetsi kuyawufeza o tla o phetha